vanua ni marau qo. O yau au sa via vunautaka na mate levu qo na AIDS. Eda sa da via taqomaka na noda vanua ena dua na ivalu dredre qo. Sasaga toka na turaga minisita ni ovisa. Ena vakanuinui ena vanua. Na vanua, au na vakadre tale na bose vanua ni sobogi. Meu tatau ena vei omudou na turaga ni vanua ni yadrava. A qo sa tasoro mai, sa vakadomobula ena kaukauwa. Ena basua mai na nodatou loma ni oro. Ena tarava mai na vasausa, na basulawa. Sa da na qai tiko yavavala tiko. Ia meda valuta vata, meda veibobotitaki vata na tu. Na sega ni rawata duadua na turaga Prime Minister, se na minisita ni ovisa, se na veimaroroi. Sa oda itavi vata sara ga. Na lotu. Dua na liga kaukauwa ni veiqaravi e tiko qo na lotu. Turaga Prime Minister, ni vakayagataki na nomuni lotu. Era tu na tabana e nodra na mataveitokani, na itabagone, na cava soti. Ena veimatalotu tale vaKarisito e tu na noda vanua oqo. O ira tale ga na wekada na lotu Hindu, na Muslim. O ira oqo era meda vakaduavatataki, meda valuta vata na mate qo. E vaka e sega. Sa momo wale. A cocovi na da via saga, sa na asura ga.